Hey guys, nong chutan lam sangai ni blog a hingke norong nugui mankana hingke tabang mono baja thangnai tongo iko ama hingke borok hingke khoyo beraina thangna po mamiya kon bai hingke borok baksa gari o kaitang sina mono bazar o hingke tini blog o sai tinai tongni sini mono bazar o nongno tini guri phunukano kam kwrwngoi no ani khorang o samde do ani khorang kong ni manjak hingke norong bai sima tini kwrwngnai mono bazar o hingke ani ma tongo logio iko ani ma bai ang se solai nai de hingke norong jesa masa phunukmano hingke khaklai o tabu tamui tongo 11ta bais nongta hingke jeng tak thanglai tongo ma bai kini ke ayang gari naising tongo amo borok ke berina thangna bwla hingke haimangui hingke ani bolong no jara nai tongnai rok subscribe khaibata tongni jotono kam video naina bagui subscribe khaidi ko ani ma bai ang se solai nai di face rogo ta kisa chehra rogo hingke chesma jak kwrwngnai abo gari kaipai guys nog nugui mankana auto gari chaksukya haino borok wngma jesa masa nog tini blog phunukgano hingke soyang nai tone mono bazar ni blog hingke bomdi hengno mono bazar saimalia tini first mane uko puja ni last bazar ba shonibar hingke bomdi haija ningno saimalia to satung utung doka kongre manjak lubulung mo pai ani jota rong na ni thangmani ta puja ni bagui hingke ajawan jak kwrwngnai norok bai kaham kwrwngoi tongdi guys hingke norong comment bo khaya guys blog rogo bo comment khaidi nongni comment no ang answer wano hingke kaham gen comment khaidi haimai ke haimai ni sari bomdi hai blog tubunai comment khaidi hingke tai hamjak manadi hingke tai norok bai ketal blog o malaina bagui hingke among kha chini school ni main road hai guys tak khai tongo mono bazar shonibar hingke ba guys nog nugui mankha among kha drop gate ni durga puja hingke chini yang 2ta kayo do hingke nong bai hingko next vlog o phunukgano chini yang 2ta kayo chini school kaisa kayo hingke iko mokhe drop gate 2ta hingke yang hingke chingto mono bazar thangna ya haide ba hingke chung mono bazar ni abo kaisita hingke masa nong bai kwrwngnai hingke among kha mono bazar road hingke nong bai jesa masa kam gen phunuknai tini blog bomte hai hingke jesa masa kwrwngoi tongdi ang bai baksa hingke among kha drop gate erobo kaya sorry drop gate ya bichandra hingke norong bai jesa masa kwrwngnai tini ni blog o hingke aro ma bo thangnai chung tamo khe suchar se auto hingke ang next auto ma kasinai hingke tini blog nai tongma bagui bele bele ke hambai hingke ang next auto kaima laifini guys hingke guys ang norong nugui mankana ang next auto kaipai khe ang tabo ko mono bazar o thangrongo hingke tini mono bazar bomdi hayang no saimaya ko tak to sogya ko jefro sogoi norong nugui mannai bwswk borok da bang bangya hingke aske khaklai o norong kaham ke nai finally guys ang mono bazar o thogbai khe naidi ma gari mangmani gari pongmani tinle borok bangkha tini last bazar ba borok se komgan hinui phaijak male tebse borok bangano na guys nahari auto rok nog nugui mankana sab mono bazar phai comment khaisa de hingke ani viewers rok hingke bomde haija ningno tini mono bazar bisingma habnai ang to tebo bokhoro samani lubulum jak tei kongrai bongjak bahaijani habnai mogo se ma tongyano bazar o thangine hingke norok bai bazar o habui malai phile finally guys ang bazar habno ani lama o gari pathakgui kha hingke tak khai tongo bazar bisingo hingke norok bai jesa masa tini kwrwngnai hingke mono bazar nai tongdi finally hingke ani youtube family rok no lamsao bele bele khe ani kha kaham ya pharui kaham de ha nu tabu phayo jota rok paine hne phai tongo bichandra among khado ni singkok seda among ke bi ni klayo do among pomte ke sanda amo sinyang ni parani ayang mondira phaising bernya jangke mondira rok ni borok rok ta ke anok rok ne tirfura ta ke borok mara keng kok masala he deba ta jaske mono bazar borok bangmani bage nong konflikt hana aro bo durga puja kayo rohan khorang thine ka
asake kongre manjak ang belai belai ke takhle puja rok sema kalak na beng beng den na jena confused guys na aske borok bangmani mon bazar ke asken borok bango sailap kare sab sab mon bazar nukha comment and viewers rok ke tai narong mon bazar nukya khorok khaini feja ke narong ang bai contact khaimano ani Instagram o ke ani Instagram link rei no ke jesa manjak kereng di narong ang bai ke support khaidi hamjak maridi gitai ketal ketal blog eba ke ketal ketal video naina bangai hingke norong ano naibo support khaya tei comment bo khaya kang tagri dugan hapaika raji ri rok rikenai ni collection rok bomti choli tong ngasok phunuk magalang angke asik lasik rak asik rok video shoot khami hairba hingke rikenai rok risa rok tei oinoma mani rok bo aro ornaments mani rok bo phalo hingke haipa ang nog phunuk magala ornaments mani rok hingke ang akdom confusion kha nogos thanan muchung suk ka akdom naidi ang busuk rok baji bazar nokhate asika borok bango hingke skari bo naithok but hasik norong ni baka mane mokol rok bomte heng no saimya ta ang ba ri rok to naithok nugo hingke norong ni mokol rok bayan mokol rok soyabla hingke hanba kita kita yang thang yang no borok yang thang yang borok bat ang ri na ya sigodo ri na nanya phai kata ri rok ri dokan busuk borok bang juta dokan busuk borok bang ke ang bo juta rok na khan no phono galo ke ei korong ke ri collection ekdom jori ni ri mang ke ai pang ri rasuk phunuk liya ke bat na kaldi ri rok phunuk ya ne finally guys nogama phaikang tamke betla ekdom borok biye bokhorok kiting suk ekdom tui rok pairi rong khaje kheno ge juta rok lekha uf leng suk guys tamke sinong no vlog rok asa continue ke phunuk masino na kaldi saya tong khang ke ba haida guys ani ni bo phayung phanang khana ge tabu 3ta 4 baji tongo only naidi asake 11ta thangmani 11ta 16 dangkhami 11ta 16 thangmani sorry 11ta kara 11ta thangmani mongkha mononi mono 2ta kayuk aro rajani mang thongbo tong bubagrani ke mongkha bichandra road ke bichandra bukaya ko jesimbro bolke samani na kharde amo drawe ya bichandra road ke jesama kereng na ro tinin blog finally guys drop get chakwai kya ke aro bo puja ro kayo haipeno aro ro sung nai jaklak biang thangjak confuse ekdom dakhlai puja ro yada ekdom rosai thaya hai tamjani pujang ma hai bo ong ya hai hai ara guys ang to tamje nong bong jaya puja ro ma hai ong jaya ta ke pemia na nai ja haipeno tamna khanai di juta nanya kha ke tei botol kaini pai thanga phungaini 11 chimi thangmani ke tabu koita bas tong nai di 3ta 16 baji tongo ke asken dekha ke tam ke tinia ni face ro asnga phunuk le do nakar re ke next vlog hamaken phunga no ke jisman norong ani vlog no hamjak di tai support khaidi hinke jesungman sak kabang ke like ro khaidi comment khaidi hinke nong no jesungman sak nong no ani vlog sayawi tongma bangai bela ka hambai hinke lama la fiwan guys